xivutiso hi ta ku hlotela nhlamulo eka Afrika wa vulavula. Ikhume minute ntsena ku bilavura ya khume mbirhi hlekani mintsana lona mihlekasana nhlekanisana n'wina ka ni vula n'we ya mi nga na ku titlhela nhlekanisana n'wina ina hlekani mikisero mugara lona FM na ku hlekanisa ka nongonoko Afrika wa vulavula namuntlha ku ri Ravuntlhanu siku leri ra makume mbirhi n'we ra n'hweti leya ya Dzivamisoko mbirhi makume mbirhi ni khalanga Pet Mathebule n'wana risimati wa Jimo xithangoma xingiritano wa jejana makunani wa ndadadzi hi ku amukela ku mikiseri ka nongonoko Afrika wa vulavula humelerisiwe ncindani Eric Mabasa famba swi nga fika le ka hafu ku bilavura ya n'we nhlekani lowu ku jani la ka vulamula la khesi swinene ku mi yingiserile nhlekani lowu na ku mi nga ningisela mi ri la Kilde kwinyasi kunjani ankwinya mativana namuntlha Ravuntlhanu hi teka xivutiso xa wena tanihi yingiseri a hi xi teki namuntlha a yi kona u xi rhumela ka ha ri na nkarhi i vu rhumela ka Mabasa es@sabc.co.za mabasaes@sabc.co.za Mabasa ya B ivi kusuka kwalano hi twa ku xivutiso xa wena xi fambisa ku yini va ta va va ku vulavula loko ku ri ku a va ku fonelangi a va vulavulangi na wena vhiki leri swi vulaka ku hlamuri ku xona xivutiso xa wena hi ndlela yoleyo kambe na n'we ta mi rhamba ku va mi tisa mahungu wahi kumbe wahi lama mi nga va ku mi ri na wona kumbe timhaka leti mi nga lavaka ku hi ti tiva ka tindhawu leti mi nga va ku mi ri na tona leti fambelanaka na timhaka leti ti hi bolaka ha tona namuntlha hi vulavula hi vatirhi lava tirhaka ka xiyenge xa mati ehansi ka masipala wa Mopani hi yo mhaka hi rambe tatana Odas Ngobeni ku va va ta vulavula na hina va hlamula xivutiso xa vayingiseri kasi la ka timhaka ta rihanyo lava hi khome tatana Neil Xikwambani lava va nga ta va kha va hi pfuna ka swivutiso leswi mi nga va ku mi ri na swona kambe hina xivutiso xa muyingiseri lexi a lava ku xi andlala hi n'winyi se loko xi andlarile hi ku hi nga ta twa n'wina ku hi nga ta twa ku va ndzawulo ya rihanyo va angula va ku yini a ni tivi hikokwalaho ka yini va nga tanga Xikwambani la ni tiva va ri munhu wo va titela kwala kumbexana va khomeleteke hi swin'wana hi yo mhaka hi ta tirhisa riqingho hi bula na vona hi ndlela leyo nongonoko ya Afrika wa vulavula na u nga kandziyisa rito ka 071 265 9860 u nga tirhisa na mathebula gp@sabc.co.za Afrika Munghana i Twitter handle handle ka sweswo 0860 002543 hi vuya na muyingiseri hi twa ku xivutiso xa yena xi ri yini andza ka leswi Hi kona ku ta korrekela wena. Afrika wa vulavula 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki Munghana Lonene FM makombandlela yingisela twi eka SABC Plus. hi sweswo miyingiseri Munghana Lonene FM hi fikile kwala hi ku tisela nongonoko Afrika wa vulavula namuntlha ku ri Ravuntlhanu hi ndlela yoyeleyo hi ngeri ka wena na n'we mi nga yingisela kwala ka tindhawu hi ku hambanahambana ka tona a hi hlanganeni Bushbuckridge ku hela loko ka vhiki ku ta va rin'wana u ta va a n'wa hi tsheve hi ri le Bushbuckridge kambe sweswi hi ku tisela nongonoko Afrika wa vulavula hi ri la Polokwane hi ri ka stage 6 lexi tisiwaka n'wina hi ku seketeriwa hi va ka Eskom kambe ke a hi amukeleni Butamos la Butamos va na xivutiso a hi tweni ku xa xivutiso xa vona xi ri yini mugwena ngihleka ahe Butipet na vuxeweta vayingiseri va Munghana Lonene na vaakatiko va ka Khashani a khensa swinene loko mi tinike nkarhi wa ku va mi lava ku hi mi pfuna ka leswi mi lavaka ku tiva swoho ku ya amahlweni xivutiso xa n'wina kahle i yini kumbe xivilelo xa n'wina lexi mi lavaka ku xi hundzisa ku xi ta hlamuriwa hi xihi xivilelo xa mehe na vaakatiko va ka Khashani hinkwavo i ku pfumaleka ka tliliniki a tikweni ra ka Khashani ku pfumaleka ka tliliniki lowu ku hi fikisela hi nga twa ku vava ngopfu because aka malembe ya 10 to 15 lama nga hundza hi loveriwe hi vanhu va ku ndlula 10 ku na vavasati va more than 6 to 10 na vo 40 lava nga kumela vana xitarateni van'wani vana lava nga kumeka xitarateni va hanya van'wani va gina va lova na vamhanoho va lova kwala patwini swi vava ngopfu Butipet and then reason number 1 le endlaku na hi fika ka situation le va sesi lava va ku va tikeriweni na vamhani va ku va tikini va gina va kuma vana a xitarateni firstly is because
a ku na tliliniki ka Khashani. And secondly, transportation ya kusuka ka Khashani iya la tindhawu leti nga na tliliniki ku fanele ka Khashani ku fanele ku N'wamaranga ni le ka Xihlakati a yi kona. And it's a distance about 15 kilometers kusuka ka Khashani ya ka Xihlakati kumbe kusuka ka Khashani ya ku N'wamaranga kumbe ka Matsotso Fam. So ni nyikeni xifaniso xa main road leyi fambaka ka Khashani loko yi suka ku ka Mchayisenga ka Ndhambi yi suka ko. Okay, loko isuka ka Mchayisenga ifika ka Mphakani it turn to the left ka Mphakani. Oh, okay. Ifamba straight ifika ehundza ka N'wamaranga. Yeah. Then loko hundza ka N'wamaranga ku na ndhawu leyi va yi vitaka le Crossway, it's a four-way stop leyi jikela ka Khashani. Loko jikela ka Khashani i jikela ka right ka Xihlakati hundza straight. Loko i hala ka Mzilela la a va ku na va Triple M i jikela ka left. Se ni byeleni loko mi ka mi languta tindhawu to leti mi nga ti hlaya hinkwato ku hana tliliniki ka tindhawu teto hinkwato. Okay, aka Xihlakati yi koho tliliniki na le ku N'wamaranga yi koho tliliniki na le ka between Mzilela na Matsotso Fam. But it's very far away from Khashani. And Khashani is a remote area. A ku na transport loko ze SCI bus nampundzu na taxi timbirhi tinharhu leti taku between 6 and 7 a ka ha na transport leyi nga ta kota ku fikisa a titliliniki teto. Hi yo reason leyikulu. So leswi humelaka leswi a hi nghena na n'wamhani etikini nkarhi wa fika laha fanele ku tshecheka kona ku foneriwa ambulance. Let me give the example leyi incident leyi nga humelela ku hetelela la n'wana a nga tswariwa a bus stop. Va foyine hi 3 o'clock nampundzu. Then va foyine hi 3 o'clock nampundzu ambulance yi ku yile ku tini ku ze ku ta ba 8 o'clock ambulance yi nga swi fiki. Se va decide no ku ngona va famba va kota ku yima a bus stop maybe va nga tshuka va kumela tilifiti ta ku ya a tliliniki leti nga la kusuhani. Loko va fika bus stop va fika va yima another 2 to 3 hours a ku na ambulance yi nga fiki until nkarhi wu fika n'wamhani loyi a tshunxeka. Swi humelela kwalaho karhi ku dzuladula na vana va xikolo kwalaho. Just imagine na vana va xikolo ku ri vanhu hinkwavo munhu kuma n'wana kwala patwini. And it's not the first time, it's not the second time, it's not the third time, it's not the fourth time. It's a lot of time that has been happening because and maka transport na swin'wana na swin'wana leswi hi nga blame government but hina hi kombela ku pfuniwa hi tliliniki ku ri loko ku ri na tliliniki ta save vutomi lebyi. Mi vulavula kahle ntiyiso ku n'wina swa timhaka ta tibazi na yini kumbexani mi nge ngheni n'wina leswi mi lava swona i vukorhokeri hi tlhelo ra timhaka ta swa rihanyo. Kambe minkarhi yo tala loko hi vulavula na ndhawu le rihanyo la va vulavula hi timhaka ta ku loko mi ka mi nyika swikombiso mi nyika ngopfu swikombiso hi swa ku veleka. Va kombisa timhaka ta ku loko munhu a veleka swa tiveka ku nkarhi wo nge lera ra ku va wa langhisiwa ku mi la ku ya rindzela mi ri tliliniki kumbe mi la ku ndisa ku a ni tivi ku kwalano swi ndisa ku yini. Va ka va famba swikalu musi va mani lava loko va famba swikalu va byela ku matshika ya wese ya tshunerile u endla leswi ma swi tiva sweswo mugwena ku swa ndliwa. A ni swi tivi kutana loko va ri kwale swikalweni va byeriwa njhani lero lexi a ni ta kombela konana ye director ya health Mr. Xikomani va xi lavisisa because a ni ri ku na vanhu lava hi nga na voho va tivekaka ku nana va kume vanhu exitarateni. A ni ku voho va Department of Health a va landzelerisi kahle ka vanhu valava ku nana swi tise ku yini swi ngise ku yini mara me ni ripotaka sure ku nana swilo leswi ni swi vulavulaka swi humelerile swi koho. And it's not only about ku velekiwa ka vanhu. 2 years ago ku love vanhu van'wana va ka Makhuvela kwala kaya ku foneriwa ambulance hi ma 10 nampundzu ku yi ta va teka va za va lova ma 6 namadyambu a ku na ambulance leyi nga fiki. Ya mavonele loko va ti ambulance va vutisiwa va hlamusela ku hey patu ra ka Khashani a ri kahle swi ku taniya leswi naswo swi nga ri ki mavokweni ya hina vaakatiko ku lunghisa patu naswo ka ha ri phati ya government leyi fanele ku hi pfuna ku lunghisa patu loko ri nana va la ta ku ambulance ti hatla ti fika. Mara xi xikulu butped ne i mhaka ya loko a ko va na tliliniki swilo leswi a swi ta va swi soteka out kambe mugwena ni kombela ku a ni va yimeleli va tata va ta hlamula ene na swi tshemba leswi mi nge le ku swi vuleni tanihi vaaki va ka Khashani ku ma yi lava tliliniki na n'we kambe hi fanele hi tlhela hi swi twisisa na hina ku a swi nge koteki ku va na tliliniki muganga wun'wana na wun'wana hi ndlela yaleyo. Kambe ke hambi swi ri tano loko hi kha hi languta vukorhokeri minkarhi ya ku tala vukorhokeri lebyiwani
byi fane byi langutiwa ku na la ku nga ha titliliniki ku fana na le ka Khashani se leswi ku nga ha tliliniki ka Khashani bona hikokwalaho ka ku va nga ri na tliliniki mi va pfuna njhani swi vula ku mi fanele mi tiyisisa ku timhaka ta vukorhokeri bya n'wina bya ti-ambulance byi tirha kahle hi ndlela yaleyo hi ku mi nge foneli ambulance hi 10 ivi munhu a za lova hi awara ya tsevu na madyambu a nga pfunekangi a swa ha tirhi swona leswi ve nge ti-ambulance ti tirha swona kambe mi nga ya mahlweni mugwena a na ta hlamusela vona kwala ka kona na xitandi xin'wana na xin'wana a xi nge vi na tliliniki swi kahle ngopfu na mhani ta yimana swa kona na xitandi xin'wana na xin'wana xi nga vi na tliliniki but I think this mistake ya ku na ya tliliniki yi cause hi government vonani a ni mi byele ku loko u suka n'wamaranga ku na le crossway la ku nga na four-way stop ya ku ya ka matsotsosela ya ku ya ka Xitakati na ku jikela ka Khashani why va teke tliliniki va yi veka ka Xitakati va teka tliliniki yin'wana va yi veka ka matsotsosela why va nga teka tliliniki va ta yi veka la crossway la hinkwenu hi nga ta va na access ya ku fika la hi ku hatlisa mara va teke tliliniki va ti veka ka ti-villages se i mistake ya government so government leswi nga endla mistake a yi lunghiseli na hina hi va hetisela tliliniki ka Khashani because it cannot continue this way ku vanhu va hina va lova hi ku pfumaleka ka vukorhokeri byebyi nga khotsiwa hi government yi khomeni kwalano siku na ni xavisela ni ta twa ku mi hetisela mukuyini mugwena inkomo hi sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM i 24 timinete ntsena ku phela awara ya 12 tatana xikwambani va yime ku lunga ku ta hlamula hinkwaswo leswi na swin'wana swivutiso swi nga ta landzela hikokwalaho ka leswi mugwena va swi vulaka kambe a hi siku ni hundza la hi ta ku hlotela nhlamulo eka Afrika wa vulavula Afrika wa vulavula 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki ntsena eka Munghana Lonene FM makombandlela i 27 timinete ntsena ku bela awara ya 12 etlheleni ka tatana Makhuvele lava va ngeri hi ku tsakela ka vona a va ta tsakela ku vona ku va ku ri na tliliniki ka Khashani mugwena ni pfuneni la hi ku tiva ka n'wina ku tliliniki yi akiwa kwihi i xiboho lexi tekiwaka hi mani me ku tiva ka me ku tliliniki yi akiwa kini i xiboho lexi fane xi tekiwaka hi government government mi vula yini na ni vula government referring to Department of Health okay va tata Nel Xikwambani va karhi va tirhisana na ti-councillors ta ku hala mugangeni yaleya na leadership leyi nga kona leadership leyi nga kona mula yini ni vula leadership yo fana na ti-councillors na varhangeri va muganga mi vula tihosi no ta tihosi no swi tekisa sweswo na information ku na i mani a tekaka but mani wa swi teka ku responsible ta Department of Health ku meka sure ku na vanhu lava tshamaka kona hinkwavo va kuma vukorhokeri byo karhi in terms of titliliniki tani ku na swi kuma hi certain muganga ntsena yin'wana yi karhi yi hlupheka ni mi twini hi swihi leswi mi nge ya mufambi mi nga swi vulangi ni tsalile hi minete na hafu hi leswi ni lavaka ku na tatana Nel Xikwambani va hi pfuna hi swona na ha vuya koho ku na hi 2019 ku na organization yin'wana leyi a hi nga yi foma ka Khashani vuriwaka Khashani Development Forum hi va tsalela tatana Nel Xikwambani after loko ku hetelela a kume n'wana apatwini hi va hlamusela about the need ya clinic aka Khashani so va ku na loko va ta endla budget ta vona va ta hi endla priority ku na hina hi wena ka muganga leyi fanele ku kuma clinic but thereafter ku ve ku nghenela timhaka ta COVID loko hi zama ku va kuma va koti ku va connecta that's why se hi tala ka Afrika wa vulavula because hi ri na ka ku tshemba va Munghana Lonene hi nga hi pfunaka because everyone wa yingisela Munghana Lonene wa swi twa at least mi koti na ku va kuma ku na va nga ta va ta hi pfuna we are in dire need of a clinic a zi la ta famba hi pfala mapatu hi endla leswi vanhu va endlaka hi ta kahle hi nawu hi hlamusela swilo kahle leswi twalaka leswi khomekaka la ku nga na vanhu lava nga kuma vana eswitarateni lava va nga ta ku va ta tihlamulela hi voxe la ku nga na mindyangu leyi yi nga vanhu va nga lova hikuva ambulance yi nga kotangi ku fika hikuva hi nga ri na vukorhokeri lebyi nga hatla ku hisa vanhu va hina va kota ku pfuneka se hi kombela tliliniki aka tatani Xikwambani aka this next budget leyi nga ta va kona nyana sweswi or leyi nga va kona already loko yi ze yi va kona swi vula ku loko yi nga hoxiwanga yi hoxiwanga hi ku a ni pimanyeto ku va swilo swi endla swi plana hi vanhu swa cinciwa swilo ku na ti-emergency situations leyi emergency kahle kahle ku vanhu va le ku feni mativa
Mgwena mina alelane na swona ku va na tliliniki ka kambe leswaku swa ku bebula ne swa ku bebula handle ka loko swo tshika kumbexani swi n'wi jumini ndzawulo yi va yi kha yi famba na vona vanhu a na hala ku fika kwalano kona leswaku bebula na so Woodpede ne loko va ku nyike date ya swona swilo swa fika even before date ya fika and I think kuna vanhu lava nga kuma vana switarateni loko a va nyikiwe ti-date it means swi humele before date ya va fanele ku ya xibedhlele yo yi fika ni vona va ta tsandzeka ku ya n'wamaranga ni le ka xihlakati ka ha ri karhi mara swi vula ku na ku lova emergency leyi a yi lava ti-ambulance leti ni mi twela papa ni khenseli swinene Mgwena i mani hi twa ku va ri yina ni Mgwena ana twa ni va na ha khomeni ku na loko vana va swin'wana ta kota ku va hlamula n'wina mi ta swi twa ka xiyanimoya loko ku ri na swin'wana n'we mi ta byela hi okay enkombo sweswo mi ngisero Munghana Lona FM i lowu ya nkarhi languta i 29 timinete yi nga se ba awara ya 13 tatana ne le xikwambano va kwala va yimele ku lava ta hlamula swivutiso swa n'we Mgwena kambe ke a hi sungula ni hundza laha Edzalini nkowankowa giyani na le Gapane Ina na wena eka 92.6 FM Munghana Lonene FM makombandlela la hi le xihlobyeni xa vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo Afrika wa vulavula xikongomelonkulu xa ku anamisa miehleketo la i ku va hi endlela leswaku vanhu va nga tikumi va kha va ndla swa ku va ta ya va kombisa ku vilela va ta ya va endla yini hikuva loko mi kombisa ku vilela mi ta karhi yo tala mi tlhela mi tikhanya ku ri n'wini mi kuma ku mi kombisa ku vilela ku eka manghena purasini mi tlhela mi kombisa ku vilela ku le ka manghena purasini hi mhaka leswi swi mi xanisaka ku le ka manghena purasini ma swi vona se ku tlhela ku va n'weya mi nga mi lekele ku hluphekeni mi ndlela yaleyo se a hi tweneni ku khenseni va Mgwena va nga teka xiboho xa ku a hi vulavuleni hi swona leswi hi twa ku kahle xiphiqo xi le kwihi na koho pulani ya ku va akela tliliniki yi fika kwihi loko ve yi koho hi ndlela yaleyo mbulavuleri wa ndzawulo ya rihanyo eLimpopo va yime kulunga i tatana Neil Xikwambani hleka mi pfukile pfukile hi tlhela n'wana ngopfu la n'we hi pfukile man a khensa swinene mani a khensa swinene loko mi ri koho ku va mi ta pfuna ku hi ringeta ku landzelela swin'wana swa leswi kumbexani vaaki va fanele ku swi twisisa ku ya amahlweni a hi ri na makhuvelo laha khale va kha va vulavula hi timhaka ta ku ku na swikombiso swa ku na vanhu lava hundzaka misaveni hikokwalaho ka ku va nga koti ku fikelela vukorhokeri kusuka emugangeni ya ka voho hi swivangelo swo hambanahambana leswi va nga swi tshaha kumbexana hi sunguleni kwalano tanihi ndzawulo ya rihanyo mi tiva yini hi mintlhontlho leyi vaaki va ka Xihlakati va hlanganaka na yona inkomo hashi va ka Khashane nkayivelo wa vukorhokeri bya tliliniki endhawini ya ka Khashane hi leyi vaku in fact xilaveko xa tliliniki eka Khashane i xiphemu xa swilaveko swa 19 wa swikombelo swo akeriwa titliliniki leswi nga kona exifundzhenitsongo xa Mopani laha 7 wa to ti humaku eGreater Giyani 6 eDzanani 3 eLetaba 2 eMaruleni na 1 le Phalaburu so tindhawu ta le Greater Giyani ti na tindhawu to fana va Khashane Mphagani Maphata Silawa Masanganyi Mahlathi Xikukwana leti ti nga le ku ti nga tsala ku fana na vanhu va le ka Khashane ku ti le ku laveni ka tliliniki so mhaka ya ko hi leyi hileswaku ku be nkarhi malembe ndzhaku laha ndzawulo ya rihanyo yi nga endla leswi va nge moratorium kumbe ku yimisa ku akiwa titliliniki tintshwa hikwalaho ka swivangelo swo hambanahambana xivangelo nkulunkulu ngopfu a ku ri mhaka ya kumbe i mhaka ngopfu a ku ri mhaka ngopfu ya kayivela ka timali ngopfu ka nkarhi lowu ku nga ve ndzawulo ya ka social administration kwale ka 2015 so hikwalaho ka ku pfumaleka timali ndzawulo yi ve yi teka xiboho xa ku nge akiwi switirhisiwa swintshwa swa miako swo fana na titliliniki na swibedhlele ku fikela nkarhi lowu ndzawulo yi nga ta stabilize ka swa timali mara u na ku langutisa ku hikwalaho ka nkayivelo wa timali a swi pfuni ngopfu nchumu ku aketela titliliniki ku ve a hi nge vi na vatirhi lava nga ta va tirhela cause
minkarhi yo tala ma swi twa ka kun'wana ku va na ti-complaints ta ku a ku na vatirhi vo ringana titliliniki kumbe swibedhlele a ku na tinese a ku na yini a ku na yini so a ku ri leswaku hambi ho aketela titliliniki ti tala loko mali yi nga pfumeli ku thoriwa vanhu vantshwa hikwalaho ka xiyimo xa swa timali a swi so kusukela nkarhi lowu a ku se akiwa miako yintshwa ya titliliniki leswi endlekaka hileswaku miganga leyi nga hava titliliniki va tirhisa titliliniki ta le kusuhi na vukorhokeri byo henhla swa ti-ambulance lebyi hi nga pfumela by the way kwala ka ndzawulo leswi ka nkarhi wun'wana byi pfa byi kuma ku tikeleka swinene loko hi nga le ku tirhaneni na koho ku antswisa xiyimo so hi ku katsakanya hi leswi hi swi tivaka hi tliliniki ya Kazava kambe lexi hi swi tivaka ya le ka Khashana hileswaku tliliniki nyana leyi nga le kusuhi nga ku yo leya ya Kazava ku ya hi tinhlayo leti hi nga na tona yi kwalomu ka 10 tikhilomitara kusuka endhawini ya ka Khashana and by the way ku na tindhawu to fana na Vasilawa lava nga na 12 kilometers lava ka Maswanganyi lava va yaka ka Nhlaneki laha ku nga 18 wa ti-kilometers loko ni ta mi nyika fanele Greater Tzaneen ku na tindhawu to fana na le Mabibiloni lava yaku eGrace Mgodeni laha ku nga 30 ku na Makota Mintusei ku na ndhawu to fana na va Priska lava yaka ka Silwane leyi nga 30 as well so ti-challenges leti hi nga na tona leti hi ti tivaka leti nga well registered a ni lavi ku tota na makhuvele vulombe na vaakatiko va ka Khashana loko munhu leswaku kumbe hashawa hi ta pfuka ya aka tliliniki because moratorium wa ha ri kona xiyimo xa swa timali xi le ku antsweni kambe ko endliwa leswi na leswiya ni pfumela ku hi ku ya ka nkarhi ku tlhela ku sunguriwa hi vuntshwa process ya titliliniki kambe ti register-riwile as swilaveko swo akiwa ka titliliniki etindhawini leti already ni nga ti-mention na tin'wana leti nga ti-mentionangiki la xifundheni ntsongo se swikombiso leswi va nga swi nyika minkarhi ya ku tala mi ta vula mi ku hundza misaveni ka munhu wun'we i ku hundza misaveni ka munhu wun'we ku vanhu vo tala se a ni lava ku kamba ku tanihi ndzawulo mi ya swi tirhana njhani na swoho swiyimo leswi va rilaka hi swona ku lexi va susumetaka i mhaka ya ku ve le ku voneni varhandziwa va hundza misaveni xo sungula van'wana va hundza misaveni hikokwalaho ka ku va kha va ku tswalela kumbe ku velekela ka tindhawu to ka ti nga ringanelangi ivi ku hetelela ku hundza misaveni vona na vana va lava va vatswala kama un'wana va khomeka hi mavabyi hi ndlela leyo ivi va hetelela va rindzela vukorhokeri bya ti-ambulance ti nga fiki va ze va hundza misaveni se swi swa muxaka wolowo mintlhontlho yaleyo mi tiyimiseli ku yi hunguta njhani loko va ha rindzele siku leri ri nga se tivekaka ra ku nga hetelela ku va na tliliniki kunene muhaxi mhaka ya ku hundza emisaveni ka varhandziwa i mhaka leyi vavaku swinene leyi nga khomekiki na ku va vamanana va kumeka va bebulela etindhawini leti nga fanelangiki i swilo leswi hi lavaka ku ringeta ku swi herisa tanihi ndzawulo kambe mhaka yikulu i ku ni lava ku kombisa ku I think eka nkarhi wa sweswi lexi hi ringetaka ku xi endla lexi hi nga le ku xi koteni ku fika leswi i ku antswisa vukorhokeri bya ti-ambulance cost hi le ku ngeteleni ka ti-ambulance to hlayanyana swinene eka lembe ximali leri hi nga le ka rona tsundzuka ku mavhiki lama nga hundza hi kombise ku amukela ti-ambulance to hlayanyana ku ngetele ka nhlayo ku hi antswisa vukorhokeri bya swa ti-ambulance because ntiyiso i ku na loko ku ri swa ku na mavabyi lama tikaka swi nga endleka tliliniki vanhu va nga fiki va kota ku pfuna hambi tliliniki yo va ka Khashana vukorhokeri bya swa ti-ambulance bya ta na nkoka cause a ku ta va na munhu loyi nkarhi wun'wana a nga ya ku tliliniki va fika va ku loyi a hundzele eNkhensani eNkhensani ke kwalomu ka ma 60 kilometers away kusuka ka Khashana so I think xilo xo sungula lexi hi fanele hi focus ka xona loko hi langutele ku miako ya titliliniki a yi tselungu hi xona ene lexi hi nga le ku ringeteni ka ku xi endla kambe swin'wana mi twile mi ringeta ku kombisa ku ka swin'wana swi ta laveka ene la ku swi vula swi nga twala nga ku hi insensitive ku vaakatiko ka swin'wana a hi tekeni also ti-responsibilities hikuva ku xiyimo lexi hi nga na xoho hi na xoho kambe ku na leswi hi nga swi endlaka ku antswisa ngopfungopfu loko swi teka timhaka ta ku bebula na hina ku also ku na tindhawu tin'wana leti already nga tihlaya leti ti nga na ti-challenges mara nkarhi wun'wana u kuma ku swiphiqo leswi hi swi twaka swi humelela tindhawini tin'wana a swi le ku humeleli so lexi ni lava ku xi kombisa ngopfungopfu ni lava ku xi kandzela swinene hileswaku hi le ku antswiseni ka vukorhokeri bya swa ti-ambulance eka nkarhi wa sweswi hikuva tliliniki a hi nge yi aki namuntlha hi nge yi aki mundzuku a hi nge yi aki vhiki lesitaka kumbe haxawu swi nga ha tlhela swi tekanyana malembenyana yo kanazanya yo hlayanyana
and hi ta ya mahlweni ri karhi hi burisana na vatatana makhwaya ni van'wana eka muganga leyi already yi nga yi xaxameta laha henhla hi ku languta mintlhontlho leyi hi nga na yona ngopfu ka mfumo lowu swi teka tiaveleka ka timali well xiyimo xi le ku antswenyana loko ni ta kombisa ku mi ta swi vona va mi swi vonile ku eka lembe leri hi humaka ka rona leri nga hela ra swa timali hi kote ku engetelanyana vatirhi vo vonaka eka ndzawulo ngopfu loko swi teka vaongori na tidokodela a ku ri khale hi nga se sola leswi kombisa ku ku na ku hlayisa ka timali loku nga le ku ngheneni ka ndzawulo loko ku hi pfuna ku hi kota ku endla migingiriko yin'wana leyi nga na nkoka ka ndzawulo leswi vulaka ku na mhaka ya ku akiwa ka titliliniki na swibedhlele by the way titliliniki ntsena ku na nkayivelo ku na ku laveka no tisa nkayivelo ku hi nga ngetela na swibedhlele loko timali swi ri kona ku na tindhawu leti swibedhlele swa ku swi nga khomekiki swibedhlele swo fana na vo Elim leswi na n'wina loko mi va mi swi vhakachela swibedhlele swi nga tsakisiki swibedhlele swo fana na vo Mfina, Siloam and so on. So i swilo leswi hi languteke ku loko hi karhi hi emahlweni swi ta va hi nkarhi swi kuma ku antswa swinene a hi perfect situation kumbe a hi xiyimo lexi nga hetiseka kambe hi apulaka ku eka nkarhinyana lowu nga le ka wo hi tirha na xiyimo ku ya hi laha xi ti vekaka hi kona emahlweni ka hina muhaxi na vayingiseri a ni ka ni damba ni kombela ku kumbexani hi ku a ni lavi ku hembela vayingiseri va mina hi ku a ni meya swi le ka a ni na vutivi ka timhaka ta swa rihanyo tatana Xikwambani va ya ku va ya tshama a swibedhlele va rindzela swi ndlisa ku yini hi ku kumbexani na swo swi nga pfuna ka xiyimo lexi ha swi tiva nakona futhi ku na leswiya swa ku ma ha rindzerile n'wemi ku i n'hweti leyi taku swi ku phala ka xana na sweswo ha swi tiva kambe mi nga hlamusela mi ku yini ka timhaka teteletiya well swa endleka minkarhi yin'wani muhaxi ku munhu a nga ya ku ya hi leswi hi dyondzisiwaka swo hila ka ndhawu because a ni a hi wa madokodela as well mara ku loko munhu a ya bebuleni swa endleka ku a bebula nkarhi lowu nga vekiwa wu nga fika kumbe endzhaku ka nkarhi that's why va swi vula EDD, expected date of delivery swi vula ku i siku leri ku nga languteriwa swi nga endleka ku ta before after mara minkarhi yo tala ku va minkarhi yele mara na loko nkarhi wu fika muhaxi eka munhu loyi nkarhi wun'wana a nga si tshamaka a bebula o ya ku bebuleni ro sungula va kombisa leswaku swi nga ha teka kwalomu ka 4 ku ya ka 8 wa tiawara a ha ri ku lumiweni a nga se bebula kambe vanhu a va fani kambe minkarhi yo tala swi va kwalano lero loko munhu o lumiwa ivi xikan'wekan'we a endla matshalathsalo ya ku ringeta ku fikelela eka switirhisiwa loko lowo kuma ku va u bebula ro sungula swi nga endleka va kota ku fika hikuva ku nga se onhaka swo tala kasi ka lava va nga bebulanyana nkarhi wun'wana swa hatlisa ku lumiwa ka vo kambe naswo swa ha tekanyana nkarhi lero ku fambela swikalo swa pfuna swinene leswi hi swi encourage ku nga ri vaakatiko va ka Khashani ntsena kambe ka vaakatiko hinkwavo ku fambela swikalo ku va tiva ku va bebula rini na ku tliliniki ya le kusuhi le kwihi laha va nga kota ku loko va lumiwa va bebula va ri kona swa hi pfuna ngopfungopfu loko swi ta ka mhaka ya ku hunguta mhaka ya vanhu va ku bebula va ri in fact loko hi languta tinhlayo eka malembenyana lama nga hundza hambiloko ku ri tindhawu leti u kumaka vanhu va na switirhisiwa for instance vanhu lava bebuleka va ri madorobeni kuma munhu a bebula a ri edorobeni nge vuli loko a ku kayivela tliliniki loko munhu a va ri Brandstore ku na Giyani Health Center no nyika xikombiso ku na Prenatal Clinic laha kusuhi laha nga tlilinela ku mara hi mhaka ku nkarhi wun'wana kumaka a nga tivi siku ra yena ku bebula u fambe a ya Brandstore and then swi onhaka so i swilo leswi lavaku na vaakatiko hi ku angarheta va swi tekela ngopfu nhlokweni swi nga pfuna ku hunguta swin'wana swa swiphiqo leswi hi vulavulaka hi swona laha henhla ku nga ri ntsena ka vaakatiko va ka Khashani maxo ni kombela ku hundzela tatana Xikwambani loko se ni vuya ka ha ri na mhaka ya ku na tanihi ndzawulo mi langhisa ku yini ku fanele ku akiwa tliliniki laha hi ku ya hi mingiseri ku na tin'wana titliliniki ti tikomba ti voyamele tlhelo rin'wana leri ra ku loko ku ri ku a ti lo tshama laha ku ya hi yena ku nga khorosweni kumbe swo tani a swi ta va olovela kambe loko ni vuya mavhengeleni mo ni khomela tani tatana Xikwambani va vulavulela ndzawulo ya rihanyo eLimpopo tisa xivutiso hi ta ku hlotela nhlamulo eka Afrika wa vulavula salele timinete ta 13 yi va awara ya 1 hi kuma mangu ya misava na Rhulani Mzamani na bonge n'wam'wana Maluleke Rhulani Mzamani ni yongo vona hundzala kambe mahungu ya misava ya ta na bonge n'wam'wana Maluleke a hi tlheleni ka tatana Xikwambani tanihi mbulavuleri wa ndzawulo ya rihanyo eLimpopo
tatana xikwamba swin'wana swi nga tshahiwa i matshamelo ya titliliniki leti i va mani va tekaka xiboho ku tliliniki yi ta kwala? Okay, inkomo tin'wana swa leswi ti nga tshamisa swona swi nga va na mhaka ya matimu exikarhi. Kambe ku na leswi vuriwaka CSIR standards kumbe Council for Scientific Industrial Research Council leyi ku nga yo yi guideku matirhelo ya mfumo loko swi ta ka mhaka titliliniki. So ku ya hi guideline leyi hileswaku tliliniki yi fanele yi akiwa endhawini leyi yi nga ta kota ku fikela hi 5,000 ku fika 7,000 wa vanhu lava tshamaku eka ndhawu eka lava nga riki eka ku tlula ntlhanu wa tikhilomitara kusuka kona kumbe at least 70% ka vanhu lava nga eka ntlhanu wa tikhilomitara. Mara a hi languteni issues leswi ku na titliliniki leti kumaku nkarhi wun'wana ti akiwe hi minkarhi liya ya le ndzhaku ku ni nga vula ngopfu minkarhi ya Gazankulu na minkarhi ya social democracy. Miganga yi le ku kuleni swinene. Ndzi nyika xikombiso hi ndhawu leyi ni tivaka nyana ku antswa. No mi nyika xikombiso ku na ndhawu leyi va nge hi le Johannesburg for instance ku na health center. Loko swi kanyana ko ku na clinic eBurgersdorp lava nge le Karlin ti le Nakulu. Ivi eka malembenyana ya 5 la nga hundza ku ve na ku kula ka miganga tindhawu ta vathara ku na va Madawa na va Burgersdorp letintshwa la ku nga ri na clinic la. Mara u kuma ku kusuka eJohannesburg u ya eKellis i ti-kilometers titsongo ku na tliliniki yin'wana leyi yi nga akiwa hi minkarhi ya khale. So u kuma ku titliliniki tin'wana ti akiwe hi nkarhi lowu tindhawu tin'wana ti pfumala titliliniki tin'wana ti na tliliniki kumbe tin'wana ti akiwe hi minkarhi ya khale. Miganga yin'wana yi ngo va yi ri yikulu mara yintshwa hikuva switandi swa hi swi le ku kuleni. So xitandard xa ku akiwa ka tliliniki xexelexo. So loko ku ri na tliliniki leti nga va ku ti akiwe kusuhi na kusuhi ku nga ha va swivangelo swa ku nkarhi wun'wana ku ri sweswo leswi u kuma ku maybe muganga wun'wana wu ta endzhaku disadvantage u kuma ku ri na muganga leya ku ri khale ri ku yi akeriwe titliliniki na swin'wana na swin'wana leswi swi nga va koka timhaka ta matimu leswi nga va ka nga ku nkarhi wun'wana ku nga vi na tliliniki endhawini yo karhi ku va na tliliniki endhawini yin'wana. So swa endleka for instance loko u langusa ndhawu yo fana na le Tiki Line eGreater Johannesburg i ndhawu yin'wana leyi nga yikulu swinene na vorisa laha mara a ku na tliliniki laha kusuhi. Mara u kuma ndhawu yo fana na Mokgapeni na Mashilani ti ri kusuhi na kusuhi i miganga ya khale ti na titliliniki kusuhi na kusuhi mara i titsongo loko u ti langutile eka Tiki Line. So swi van'wa hi ku Tiki Line yi nga va yi ri yikulu mara a hi ndhawu nyana leyi nga ya khale. So titliliniki leta loko already ti akiwa muganga lowa wu ri kona so ku languteriwe ku akiwa so hi swin'wana swa swivangelo a ko va mhaka ngopfu ya ku nkarhi wun'wana miganga yo karhi ya rhandriwa kumbe ya fevhiwa ku tlula miganga yin'wana maxa. A ni sungula ku hleketelela sweswo kumbexana yin'wana miganga ya fevhiwa tatana Xikomani. Mina kun'wana ni ku tivaka sweswi ni mi twi mi kha mi tshaha ku ta laveka tliliniki ka Mahlati. Loko ni languta ka Thomo ku na tliliniki. Loko suka ka Thomo i nghena ka Khakhala ku na tliliniki. Loko suka ka Khakhala i jika hela ya ka Mhlava ku na tliliniki. Loko suka ka Mhlava i jika hela ka Miyeshe ku na tliliniki. Se loko mi languta ma swi vona ku titliliniki leti muganga wun'wana na wun'wana na wun'wana u na tliliniki kambe loko se mi suka laha ka Khakhala mi ku Gawula Mahlati Hlomela Ndindani ku hava laha. No intiso list leyi ni nga yi hlaya maxa a hi ndhawu leyi a hi list ya titliliniki leti nga ta akiwa as such i ndhawu leyi nga kuma swikombelo ku akeriwa titliliniki. So vanhu va ka Mahlati for whatever reasons va tsalerile na swivangelo swo swi vula. So loko nkarhi wa ku aka titliliniki wu fika ni hleketa ku ka ha ta va na nkarhi laha ku nga ta tshama hansi ku endliwa clear planning ya ku langutisa ku lava va nga va ri na tliliniki kusuhi kambe lava va le kule. No mi nyika xikombiso hi nga langutisa ku nkarhi wun'wana va ka Mahlati ku na Khakhala leyi nga 7 kasi va ka Khashani yi ta va yi le ka 10. So a hi sunguleni va ka hi sunguleni ka Khashani swo swa ku tanyana kumbe a hi sunguleni ka Maswanganyi Khoslani yi le ka 18 kilometers swo swa ku fana na sweswo. So mi kuma ku hikwalaho ka nkarhi wun'wana tindhawu tin'wana ti-structures ta ta community ti voice fera ti-active ku fana ti ta ka Khashani va swi kota ku tsala va endla ti-complaints na yini mara kuma ku na muganga yin'wana lava va nga west of lava nkarhi wun'wana va nga ze va fikelela ka xiyimo xa ku va hi tsalela va kombela tikili. So leti titliliniki leti nga komberiwa hi vaakatiko hikwalaho ka ku va vona xilaveko before ku nga ta applyiwa criteria leyi already yi nga vulavula hi yona maxa.
emetwele xikwambani ni khomele ntani ku sele xivutiso xin'we ni ta mi chucha tatana ne xikwambani va vulavula ndzawulo ya rihanyo eLimpopo ta vuya yisa mahlweni ka leswi enkwati kongo makwele mingisero Munghana Lona FM laha ya kona ku hela loko ka vhiki se na ku pfumela ku ri na wehe i ta va i ri xiphemu xa ntirho wolowo hi ndlela yoyoleyo a hi ku mingisero Munghana Lona FM ni mani hi tselana tatana ne xikwambani va twi tatana ne xikwambani va kha kombisa ku tanihi ndawulo va tiyimiserile ku vona leswaku va mi tisela vukorhokeri loko ku fanele ku thoriwa vaongori va ta thola na madokodela kambe sweswi tanihi ndawulo yo va na mali ku kota ku thola va lava yi nga thola vona kambe swi antswile loko swi fananisiwa na malembe man'wana leswi vulaka ku va nga va ri koho madokodela na vaongori lava nga kaya sweswi va nga ri ku na ntirho kambe ku ndawulo ya rihanyo yi ha mali ya ku yi va thola hi leswi va vulaka swona tatana xikwambani kambe hambiswiritano tatana xikwambani ku na yin'wani laha mani ya ni chavisa yi ni chavisa hi mhaka ku hi tshame hi vulavula nyana hi na yo yelana na yona malembe ndzhaku khale nyana se ni ri la ka nongonoko lowu mina n'we ka hi vulavula ya timhaka ta ku loko munhu a vavisekini swi tika ku va a hetelela pfuneka ku na mhani lava kombisaka timhaka ta ku khale va kha va fambela xibedhlele xa Lethaba va tshovekile a va fanele va kuma vuhanduri byo karhi sweswi nga swi ri na kolomo ya ka 10 ra mavhiki va kha va nga kumi mbedwe va xibedhlele xa Lethaba ve ri ku hava mbedwe ku endleka yini tatana xikwambani inkomo hashi ni ve ni ndzhaku loko ni ta va ni yi kuve kusuka muhumelerisi ni ringeta ku vutisa kahle le kambe a ni se kuma nhlawulo hi seheri mara lexi xi yi talaku ku xi kombisa hi mhaka ya ti-operation ta muxaka lowu ngopfungopfu ta hi le swa hi swivula swa ti-orthopedics and na swi tiva hi vulavule ko tala hi swilo leswi la ka nongonoko lowu ti ta ku tshoveka ka marhambu ku tshoveka ka swisuti swi kutanyana because laha yi fambelana na ku fambelana na sweswa mi kuma ku xibedhlele xa Lethaba i referral ku nga na specialist xa vuhanduri bya marhambu so swa endleka u kuma ku at a given time ka nkarhi wo karhi sorry ka nkarhi wo karhi ku na vanhu vo tala lava va nga langutela and vukorhokeri bya hina byi na ku swesweleswo ku ya hansi na le henhla loko swi ta ka swilaveko kumbe demand mi nge ni nyika xikombiso loko swi teka minkarhi ya ti-holiday leya ku wisa minkarhi yoleyo ku fana na ti-Good Friday na makhisimusi yini hikwalaho ka ti-trauma incident kumbe timhangu ta ku vaviseka ti-service ta heta swa vuhandzuri ngopfungopfu bya marhambu hikwalaho ka tinghozi ta timovha ti-service to fana na ta forensic to endla swikambelo swa rifu ti va ehansi ka ntshikelelo so mi kuma ku na vanhu vo tala lava dinaku va lava vukorhokeri byelebyo and hikwalaho ko nkarhi wun'wana u kuma ku na vanhu lava fanele va endla byo hava vo tala vukorhokeri byi na byi taleriwa kumbe byi va overwhelmed so ni langutele ku kuma nhlamulo ya exact kuma hi Lethaba ku problem sweswi i yini mara no nyika xikombiso xa general ku swi nga endleka u kuma ku hi na xiphiqo xexelexo u kuma ku na dokodela yin'we ya specialist swa marhambu kasi nhlayo yi ve tlakukanyana hikuva kuma ku va le Nkhensani va le Skororo va le CM va le Gapane va le Van Velden va fanele va refera eLethaba ku sungula before swi nga ya hala kun'wana va ne referral hospital so ni ta yi sala ndzhaku I think ni ta kota ku mi nyika nhlamulo yo khomeka hambiloko yi nga ha ti moyeni mi nga report ka muhumelerisi ku yi fike kwini hi yoho just ku tiyisisa ku ku na mpfuno lowu nga le ku kumeki hambi nga ri mpfuno mara ku twisisa kahle ku nkarhi wun'wana mi kuma ku va na ku ka ku nga twisaniwi loko burha ku swin'wana swa ti-complaints leti hi ti kumaka mi kuma ku i mhaka ku va na gap kumbe xivangwa loko swi ta mhaka ku burisana exikarhi ka vatirhi va hina na vavabyi tiko na hina kasi nkarhi wun'wana i mhaka ku nkarhi wun'wana u kuma ku swi vangiwa na hi ku hi tolovele swilo swo karhi loko swi nga endleki hi nkarhi wolowo hi twa hi lahlekile so hi ta navela ku hi ta hi tirhisa kahle na family ya muvabyi loyi just ku hi kota ku va hi veka page rin'we loko swi ta mhaka ya matwisiselo muhaxi kambe swa chavisa tatana xikwambani a ni tivi ku puriseke yini la kambe swa chavisa ku xiyimo xi va tani hi ku loko ve i 10 ra mavhiki sweswiwani i 10 ra mavhiki hi nga se yanele ka Good Friday leyi yi nga vanga tinghozi to tala na yini se lava va nga khumbeka tinghozini swi vula ku na va ha lo yima tatana xikwambani mani lava va lo tlela xibedhlele a ka Skororo sweswo hi vulavulaka
se swi na khome ra mavhiki hi lavisisa leswi mi nga tshembisa kumbe ta lavisisa swo ni chavisa vukorhokeri lebyi loko ni mi nyika damage that's ni ku nkarhi wun'wana ni nga la ku yela ngopfu yona ni nga tiva na vuxokoxoko nkarhi wun'wana mi nge ni mi nyika xikombiso xin'wana ni vuli ku hi swona nkarhi wun'wana mi kuma ku munhu wa yimela operation loko a fana ya ka operation mi kuma ku ku na ti-conditions to karhi leti a nga ta ka nga pfumeleri ku operatiwa loko ti nga swi za ti thunguriwa a ni ri leswi nga yes mara loko u yi langutile i delay hi vuyo mara u kuma ku delay a yo va ngopfungopfu ka system i mhaka ku maybe u na ti-ulcers or swin'wana leswi loko u ya ka operation a nga swi hola swi nga teka ti-form ta yena so that's why loko a ni lava ku yi langutisa specifically as a case cause a ku na ti-case timbirhi ngopfu leti fanaka muhaxi hi ku tifonga hawa ni mi twile xikwambani ku hela ka vhiki ka n'wina ku vile kunene ta twa ku swi fambe njhani va pfuneni ka inkomu famba kahle phalaworwa nkomo hi phalavuro ya bush oh ya swa phalavuro mi nga hi katsi hina ya bush ya va rungula just khese xikwambana khese inkomu sweswo mi ngisoro mugana nona fm mi va twile va ka va vulavula ndzawulo ya rihanyo eLimpopo hi vuya na tatana Odas Ngobeni endzhaku ka mahungu ya misava laya taku na bongi n'wanati Maluleke ma swi twa ku rin'wana ra yena vito ra xinghezi vile mani ni ta mi byela ku vuya mahungwini Maluleke eJohannesburg Tembisa Alex Nasowethu ku ya kwale kagiso hi tokala kahle eka 103.2 FM Munghana Lonene FM leswo swi twa ku se eka moya wa ravuntlhanu eka ku hoza faras malamulela ke swi vonge n'wana mun'wana Maluleke na mahungu tlhogomaka ta mahungu ya misava kumbe na mahungu ya misava ya awara ya n'we hi ndlela leyi ta vuyena man'wana mahungu sweswinyana hi awara ya mbirhi tlhogomaka ta kona ku ta ku ri hafu ku bile awara ya n'we loko hi kha hi nyizela xipano xa Dzumba na mina mi nga rivali ku xipano xa Khomandlela va laya ka Malamulele la se makayeli nangona ko walowo wo hlawuleka wa Khomandlela eka Malamulele va ta va va ri koho eka nhlekani lowu loko hi kha hi languteka timhaka leti ti fambelanaka na vukorhokeri bya munghana hileswaku Munghana Lonene FM hinkwako yi koho and laha yi nga kona hi vona va kha va ya koho hi ku hi ya Dwarsloop ku hela loko ka vhiki hi ya mpfuxelelweni ku hela loko mati va ku hela loko ka vhiki mane mi va byela le kaya ku a ni nga vuyi mane muyingiseri wa mina wo suka wo rhanga mahlweni unkulu loyi masiku hinkwawo loko ni ku Afrika wa vulavula va teka hi radio va yingisela va twa ku se i ri yini bandleko khetsini mani ni ngiseni sweswo mi ngetelela tinomboro ta vanhu lava yingiselaka Afrika wa vulavula hi ta ri hi lava ku bula na vamasipala wa Mopane ne vamasipala wa Mopane hi nomo wa tatana Odas Ngobeni va lava ku bula na hina hi timhaka ta xivilelo lexi namuntlha hi vulavula hi timhaka ta mati a hi vulavula hi timhaka ta ku muganga wihi a wu kumi mati timhaka ta vatirhi ku na vatirhi lava va nge ri vona va thoriwile hi khampani yo karhi a va le ku nyikiweni ti-rate leti va nga tshembisiwa tona se hi lava ku ta twa ku kahlekahle ku endleka yini kwalano hi ndlela leyi va yime ku lunga Mlambya kambe ke yimani va amukela ivi ni ta kombela swin'wana ka vona mina ni munhu wo kombela mani n'wina Mlambya u nhlekani i nhlekani Khalanga kombela ku teka nkarhi lowu hi losana vayingiseri va Afrika wa vulavula khetseli swinene Mlambya ni kombela ku kombela swin'wana ni kombela ku mi twisa nkandziyiso wun'wana wu nga endliwa hi holobye wa timhaka ta mati na nkululo va vulavula ku hi timhaka ta leswi swi nga le ku endlekeni ka timhaka ta le a Giyani loko hi langutaka timhaka ta ntirho lowa wa ku tiyisisa na ku vona leswaku ku va na mati eGiyani ivi loko ni mi tlangela xo mi sungula mi byela swo ku n'we tanihi mupani leswi va mi tshahaka la mi tiva yini ivi kusuka kwalano hi ta kota ku va hi mi hlamulela xivutiso lexi hi nga mi rhambela xona inkomo khomantani Mlambya khensa inkulukumba Odas Ngobeni ntirho va sukaka masipala wa Mopane twana all systems go. Don't take it from me. Giyani is all systems go. Don't take it from me.
If I had my cell phone, I would be showing you water full in the canal. And the portfolio committee was there, and they confirmed that indeed the bulk water from Nandoni to Ntsami is now flowing, which was something that we've been battling with all the time. So water, the pipeline, Nandoni to the canal and into Ntsami is flowing. It's all systems go. You can fly now. You will see water flowing. The next component is that of a water treatment plant, which must be augmented. In other words, it is being refurbished. The contractor is on site, but that is now belonging to Mopani. But because of some challenges, we decided that we would work together just to ensure that everything happens. And then the third component, it's a reticulation, and contractors are on the ground. We will soon see 24 villages out of the 55 getting water, because 17 of those contractors are on the ground as we speak, and they are doing reticulation, which is also part of what Mopani does as a municipality. So we are working together. We are one on these three components, connecting them and making sure that people get water. sweswo mi yingisela Mngana Lona FM komisa holobye a va vulavula hi timhaka ta leswaku timhaka ta mati ya kusuka Nandoni ku ya eGiyani a Ntsami se ti le ku endlekeni se leswin'wana ko va ntirho lowu nge le ku endliweni hi va Mopani swa ku antswisa xitichi lexi xo hlantswa mati hi ndlela yaleyo hi leswi holobye va nga vula swona kambe n'wina va Mopani mi ri yini? I ntiyiso Khalanga mo hi tiyisisa ku leswi holobye va swi vulaku hi leswi na hina hi swi tivaka tanihi masipala wa xifundzatsongo. Mati lama ya ku va ya suka a Nandoni ya fikile a Giyani. Mara hi rhandza ku kombisa ku ka ha ri na ntirho lowu va ndzawulo va nge le ku endleni. That is why loko va reporta hi ve na portfolio committee ya Parliamente wa vumbirhi na wa vunharhu eka vhiki leri. Va kombise ku project liya yi around 70%, mara mati ya fikile a Giyani. Loko va ku ya around 70%, hi mhaka ku ka ha ri na ntirho wa ku ri va hoxa tipompo letiya ta ku pompa mati ya lama ya ku va ya nga basisiwanga, ku hi kota ku ma kuma hala ka plant leyi va yi karhi yi operate hina tanihi masipala wa xifundzatsongo. Leswi hi lava ku tlhela hi swi tiyisisa i ku ntirho wa ku pfuxa plant liya kumbe ku refurbish plant liya yi hlantswaka mati ku va vaakatiko va Giyani va karhi va kuma mati ya ku basa. I ntirho lowu nge le ku yini amahlweni. Hi appointe mucontractora hi December last year. U le ku tirheni hi ku ya hi ti-target ta hina i ku loko lembe leri ri hela a va a hetile ntirho lowu a nge le ku endleni. Leswi swi endla ku plant liya yi va yi karhi yi kota ku tirha at full capacity. Hi ku hi vuyo yi fanekele yi va yi karhi yi basisa mati yo ringana 30 megaliters hi siku, mara a yi nga ha koti ku va yi basisa 30 megaliters hi siku. So hi le ku endleni ntirho walowo wa ku vona ku ya yi pfuxelela, but also ma yi vona mintlhontlho leyi hi hlanganaka na yo ya ti-load shedding. Yi fanekele yi va yi karhi yi ri na ti-backup generator leti ti nga ta khika automatic loko gezi ri famba, yi va yi karhi yi kota ku khika. Loko hi karhi hi endla ntirho lowu Khalanga, ku va ku karhi ku ri na nkavanyeto wa mphakelo wa mati, mara leswi hi nga swi boha i ku vona ku hi va hi karhi hi lunghisa plant liya hi swiphemuphemu ku vaakatiko va Giyani va nga vi va tikuma va karhi va pfumala mati throughout. Ku ta va na nkarhi lowu mati va nga ri na wona hi mhaka ku va ntirho lowu karhi wu ya mahlweni. Mara hi ringeta ku va hi karhi hi vona ku hi minimize ku va tshama nkarhi wa ku leha ku nga ri na mati. So swin'wana leswi hi nge le ku swi endleni Khalanga, mi ta va mi swi twile loko minister va ku component ya vunharhu hi mhaka ya ku yisa mati a mugangeni, i ntirho lowu na hina hi nge le ku endleni. In fact i ntirho lowu va department va nga wu tshikela hina. Hi na 24 ya ti-village kumbe muganga a Giyani leyi nga identify ku ri hi ku ya hi ti-phase leti hi nga na toho. Ka phase 1 i 24 ya ti-village laha hi nge le ku ngheniseni tiphayiphi emajarateni ya vaakatiko. Sweswo leswi ni vulavulaka na n'wehe Khalanga, at least 27 ya va contractor
va koho va appointiwile van'wani va nga va nga siya masayitini mara ku na lava nga ya masayitini ni nga kombisa ku aka muganga ya ku fana na vabambeni already hi le ka 64% ka ntirho lowu nge le ku endliweni ka switandi leswi nga na swo abambeni swa around 600 already switandi swa ku tala swi na tiphayiphi sweswi ni vulavulaka na n'wena ka homu hi le ka 38%. Ku na muganga ya ku tala laha ntirho wu nge le ku yeni mahlweni mara ka vhiki leri nako hi le ku sayineni leswi hi swi vitanaka service level agreement na vakontraktara lava ku loko va fika emasayitini va va karhi va swi tiva ku hi swini leswi va nga expectiwa va ku va karhi va swi endla. So hi tiyisisa ku ntirho wu le ku yeni mahlweni hi ku ya hi ti-target ta hina loko hi nyika vakontraktara lava ti-contract leti hi va nyika tin'hweti ta 12 ku va karhi va ya mahlweni mara ni kombela ku tlhelela nyana ndzhaku khalanga aka plant liya hina ya le Giyani ku na project leyi minister va nga vulavula hi yona ya ku hi fanekele hi vona ku aka lembe leri tako ya hi ndlandlamuxa nakambe hi yisa ka 40 megaliters a day hikuva hi karhi hi langute ku demand se yi ta va yi karhi yi henhla hi mhaka ku va se hi karhi hi phakela muganga ya ku tala mati lama ya nga ta va ya karhi ya nghena emajarateni. So ku ta va na project leyi nga ta sungula next year hi April ku vona ku plant liya ya suka ka 30 megaliters a day ya ka 40 megaliters a day. Se sweswiwani ku za hi mbitana tatana Ngoveni Mlamdla i mhaka ya ku kuna vatirhi van'wani va nga hi rhumela papila va ku ku na khampani leyi yi nga va thola ni tshemba yi kona kwale hi ku kontraka ya kona yi ri project name yi ku refurbishment of 30 megaliters per day Giyani water treatment plant ivi va ku project ya kona yi rhangeriwa hi va BWM. Se veri loko va thoriwa a va byeriwe ku rate ya vona i 190 rand a va byeriwe ku rate ya vona i 360 rand kambe sweswiwani a ni tivi i per hour kumbe per day kambe a ku ri 360 kambe sweswiwani va le ku rateni 190 mi tiva yini? No mo ntiyisisa khalanga ku contractor yo u koho i contractor leyi vulavulaka hi ye ku u le plantini ya hina ya Giyani leyi basisaka mali a nge le ku pfuneni ku hi va karhi hi pusha plant liya. So mara mo ni tlhela ni kombisa khalanga ku pfhumba leri ra hina ra expanded public works loko ri sungula hi 2004 xikongomelonkulu a ku ri mhaka ya ku lwa na vusweti ene timasipala na swiyenge swo hambanahambana swa mfumo i project i pfhumba leri hi va ku hi karhi hi ri yisa emahlweni na hina tanihi masipala wa xifundzatsongo na timasipala ta ntlhanu leti hi nga na tole titsongo hi va hi karhi hi vona ku program leyi hi tekela ngopfu enhlokweni ni kombisa ku sweswi ka lembe leri ra 2022-2023 kalanga target ya hina a ku ri ku hi fanekele hi va hi endla mitirho ya ku ringana 6,256 loko n'hweti ya hina ya Nyenyankulu yi hela a hi ri ka 6,086 hi ku ya hi ti-target leti hi nga ti vekela tona. Now ku na gazette leyi minister va yi humesaka lembe rin'wana na rin'wana leyi va ku yi karhi yi kombisa ku aka pfhumba lera expanded public works vatirhi va fanekele va karhi va hola mali muni ene gazette leyi ya kombisa kahle ku mutirhi wa expanded public works u fanekele va karhi a kuma 13 rand and 97 cent hi hour. Now loko mi yi hlayelela khalanga mi ta swi vona ku mali leyi a yi fiki 120 hi siku if hi ku nenenene vatirhi va EPWP va tirha 8 hours because hi ku ya hi nawu va fanekele va tirha 8 hours. Mara tanihi masipala hi teke xiboho ku vatirhi hinkwavo lava nge le hansi ka pfhumba lera hina ra expanded public works va fanekele va nyikiwa 190 ngopfungopfu lava nga le hansi ka xiyenge xa infrastructure because ka expanded public works hi na swiyenge swa mune. Ku na infrastructure kalanga hi leswaku ma ku ri i vanhu lava tirhaka ku cela ngopfu including kwala mapatwini va lava ku mi va vona va karhi va celacela la mapatwini va wela ka infrastructure.
loko ni lava ku mi kombisa masipala wa hina wa Giyani vanhu lava u va u karhi u va hakela 170 na loko hi ya ka masipala wa hina wa Tzaneen na va nyika 170 hi siku. Now hina tanihi masipala wa xifundzatsongo hi nyika vatirhi lava 190 mara ku na swiyenge leswin'wana leswa ku na lava va vonaka va karhi va rhwalela maphephe va wela koho ka EPA expanded public works. Hina tanihi masipala hi va hi karhi hi va nyika 130 hi siku mara hi ku ya hi ministerial determination a hi fanekele ka tleka hi va nyika around 95 rand hi siku mara yi hundzisile na mitwa ni vona nkarhi wu ni siya la emlando mi khomeleni ku mi nghena non'wena mi hundzisile na mitwa kambe lawona vanhu lavawani veri va tirha ka khampani leyiwani BWM se hikokwalaho ka yini va kha va tirha ka khampani leyi ya BWM kambe va va ka expanded public works hi ku ya hi matirhelo ya expanded public works project yin'wana na yin'wana leyi na hi va ku hi ri na yona tanihi mfumo ku fanekele ku va ku ri na xiyenge xa expanded public works. Oh, okay. So that is why loko ni reporta ni ku hina ti-target a hi ri na target ya 6,256 ya EPWP hi katsa vatirhi hinkwavo lava va nga koho aka ti-program to hambanahambana. Loko mi nghena ankonko mi vona ku karhi ku ri na tigandaganda va karhi va lunghisa ti-pothole ku va ku ri na van'wana lava va nga le hansi ka expanded public works lava va karhi va nyikiwa mali leyi vulavulaka hi yona ya 170 masipaleni wa Tzaneen leyi na le masipaleni wa Giyani va kumaka yo 170 mara leswi hi vona ku nga va ku ri xoho xi nga causa confusion. Ku na project leyi vulavulaka hi yona ya mati ya ku teka mati kusuka eNandoni yi tisa mati a Giyani vatirhi lava a va kuma 344 hi siku leswi hina tanihi masipala hi nga ta ka hi nga swi koti ku swi fikelela hi ku ya hi policy leyi nga na yona hi nge swi koti ku va hi karhi hi nyika vatirhi va expanded public works 344 hi siku hi karhi hi langutile ku xikongomelo xa program leyi a ku ri ngopfungopfu va hi karhi hi lwa na vusweti ene hi lava ku ri ku va vanhu va ku tala lava tikumaka va karhi va participate aka program leyi so that hi kota ku fikelela xikongomelo xa ku va hi karhi hi lwisa vusweti emugangeni ya hina. se swi vula ku kwalaha ka project leyi yi fambisiwaka hi BWM ku na lava va nga thoriwa hi kontraka ya extended public works ku na lava nga thoriwa hi kontraka ya BWM. No ku na swiyenge swo hambana lava hi vulavulaka ngopfu hi vona hi lava mi kuma ku ri a vo va ri na xikili xo karhi hi lava ngopfu hi va vitanaka ti-labor lava ni vulavulaka hi vona va 190 ku nga va ku ri na lava mi kuma ku ri va ta na swikili swo karhi lava mucontractor a nga va ku a na vona mara hi fika portion ku va ku ri vanhu lava va thoriwe va karhi va suka aka muganga lava va thoriwaka va karhi va suka eka muganga hi lava hi va vitanaka ku ri no hi vona va expanded public works. Eminkarhini ya ku tala mi kuma ku ku na tindlela to tala leti hi va ku hi karhi hi ti tirhisa ta ku kuma vanhu lava va karhi va suka ka muganga ku va ku langutiwe mhaka ku maybe i muti lowu ku kale ku nga ri na vatswari xiyimo xi kaleke xi nga tshamisekangiki. That is why ni kombisa ku difference ku nga va ku ri ku ku compare project leyi ya Khatu Khalanga a yi hakela mali ya ku languteka kaya compared to rate leti hina tanihi masipala na timasipala letitsongo hi tirhisaka yona. So loko hi lava ku ringeta ku ti pimanisa na vona swa endleka swi hi tsandza ku ya hala mahlweni. Ni tsakisa hi ku leyi mi nga yi kombisa ku na lava va sukaka ka muganga hi ku lava nga tisa swivilelo leswi veri va thoriwe hi swiphephani emugangeni wo karhi se va vhe va hlamula yaleyo mhaka leyi mi vulavulaka hi yona. Hambiswiritano ni mi khenzile ku va mi kote ku ta ku na leswi mi nge amfambi mi nga swi vulanga. No Khalanga maybe ni vo tlhelela ka mhaka leyi a hi vulavula ngopfu hi yona ya mati ku executive mayor vona tatana polisa va rhandza ku khensa nseketelo lowu nge loku kumi aka muganga ya ku tala laha hi nge le ku yiseni ti-project leti ta mati a hi si va na mhaka ya ku va ku project yi yimisiwile hi mhaka ya ku va ku ri na nkwetlembetani eka swiyenge swo hambanahambana swa muganga
so i nseketelo lowu wu khensaka hi pfumelaka loko hi ya mahlweni hi khomana hi ndlela leyi ti-project leti hinkwato ti ta hela hi nkarhi vaakatiko va Giyani va hetelela va kuma mati hi rhandza ku khensa nkarhi wa n'wina khale tatana Ngobeni khenseli swinene nkarhi wa n'wina vana na ku hela ka vhiki lokunene ku tiya ku engeta inkomo i tatana Odas Ngobeni va vulavulela masipala wa Mopane mbatwilani a ku tlhovetsini nchumu hi hlamurile swivutiso swa vayingiseri hayi hi khansile vuhumelerisi vayingiseri hi va hlamurile swivutiso swa vona a hi fanele hi vulavula na xandla xa holobye wa timhaka ta vuhlanganisi hayi nkarhi wu va tlimbini hi ta vulavula na vo hi Musumbunuku hi twa kahle kahle a va ndlayini a Limpopo nkarhi wu nga va tlimba vo hina hi ra wona nkarhi hi ta ku ta va nyika hi ndlela leyo kambe ke vana hi paka tibeke hina hi hani munhu ni hina hi paka tibeke hiya abushu na hayi mi nga ni vutisi swa ayike mina andlala mavonelo ya wena u chuchekile Afrika wa vulavula Munghana Lonene FM makombandlela hi leswi swi endlaku Musumbunuku ku fika Ravuntlhanu kasi ke xipano xa Munghana Lonene FM xi hangalakile ni terivaleko nongonoko wa khoma ndlela wu kona la ka Malamulele crossing loko ni nga hoxisi hi lava nga koho a ke swi tiva kahle leswi swi tiva kahle van'wana va lava va ri swingwingwi hi tshamile kwale to khona ni hala a wu kuyile kwi Colombia lifestyle event mi hala va loko a se hila ka ya ka hangwa a hi swa mikhayini a hi mi tikhayini ta swona mi ngati wa stiva na leti filimini ni vula tifilimini loko vo za vo The Colombians hawu swi twa ku swo boha filimini nandziha na a hi twa ku nandziha a swi na mhaka timhaka tingani kasi ku nandziha swi twiwa hi yini ku nandziha swi ya hi ku nandziha ka yini hi swona vutsaka swona ku nandziha yini ku nandziha moyeni ku nandziha mbilwini hi ku Xitsonga xi ri lexi nandzihaku hi lexi xi dyaku ne nyameni loko i swi twa a swi nandzihi swo tsakisa swo tsakisa se n'wina mi kha mi nandziheriwa mi nandziheriwa hi ku hanyameni vanhu va hosi yi tlhela yi tikomba ku a yi tsanangi